Vores frivillige arbejde består i, at vi træner et håndboldhold for børn med særlige behov. Uiminu annosume qarsaatinanga oqalutta periusaqartarpunga sullitakkali qarsaatinnerullu iliusaqartarlu taanalu uan pingaartuu takuttuanasallu taamatu suliaqarmi. Den forskel, jeg tænker, jeg gør som frivillig, er, at jeg gør noget for andre, som andre bliver glade af, og som jeg også selv bliver rigtig glad af, som virkelig bidrager til min hverdag. Jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan at det ville være, hvis man ikke var frivillig. Nuaqatiittu ingallaqatigissuuttaamannak avaqqunnaqarsinnaangila nammini piumassusoq aalлaavigaluusulima tamatsinnu taanna pingaaruteqaqimmat iliuseqarfiisariaqarpartu sutiulluunni ikiussinnaagu pingaarneruinnarpoq inuaqatigiittut sammisassaqaqatigiinnerpu taanna pimorunnerussaat. Hvis der ikke var nogen frivillige, så var der rigtig mange ting, som ikke ville blive til noget, og som ikke var muligt. Taamatu iliungikkutta taakkununga periarfissat annikittuaraarsuamussattu naluun piuyunnaavillut taamannak sullissinaq nammini piumassusoq aalлaavigaluusullissina avaqqunnaqarsinnaangitutua isumaqarfiigua tamaan pisariaqaqaaq suleqatigiinnissatissууmatsigut amerlanerulertariaqarpuut.